Tervist, täna on 7. veebruar ja Risto Räng Farming kanal nagu ikka. Eile õhtul, kuni kella 10 ma plaatisin siis vanni toapõrandat. Kuna ma hakkasin seda suht hilja õhtul tegema, see oli pime juba, siis filmimine oli keeruline. Eriti õues, kui ma relakaga plaate saagisin parajaks ja mis seal iganes teha oli. Aga ühesõnaga, plaaditud ma ta sain ja ma arvan, noh, selles mõttes tulemusega ma olen üpris rahul. Ega see on ju... Kuidas nüüd öelda, ma ei ole plaati ja see mõttes, et kindlasti mingid spetsvennad vaatavad, et saaks paremini, ma tean ise ka, kindlasti alati saab paremini, aga ma olen enda tööga rahul, töö kiire ja lihtne. Praegu hommikul nüüd siis pesin siis selle plaatimissegu, mis on plaati peal jäänud, sest noh, näpud ikka mustad segused, et selle pesin nüüd puhtaks ja põrand sai siis nagu sõge üldmulje kätte, et milline teda siis nüüd on. Need toruaugud, ma tean, et kui oleks mingi ehitusfirma, siis neil on mingid spets puurid, mis puurivad õige suurusega augu täpselt plaadi sisse, aga ühe mingi sükse põranda pärast ma ei hakkanud kindlasti endale seda soetama, seega mina saagisin oma augud relakaga ja ma tean, et need augud nii kui nii näha ei jää, seega isegi üllatavad hästi sain see ümmarguseks sealt, et selle toru koha, et isegi need sain hüpris söödavalt tehtud, ütlen ma niimoodi. Ja nüüd on põrand pestud ja puhas, nüüd on natuke vaja vuhkida veel. Vuhkisegu mul veel ei ole, sellest õiget tooni, sellepärast ma ei muretse. Aga etapp on siis jõudnud tänu sellele, et põrand on nüüd plaaditud, jõudnud nii kaugele, et me saame hakata ette valmistama neid tünne. Et ma veel täpselt ei räägi teile, mis on see saab, aga ma arvan, et see tuleb ülipinge projekt, nii et võimas. Nii, aga enne kui me hakkame tünnidega jamama siin praegu sõgune pool vihmane, et lähme, kõigepealt laseme kanad lahti, anname toidu ära, korjame munad ära, siis anname vaned, pardid saavad süüa, noh, ühesõnaga loomaring nagu ikka, kanad saavad õue muidugi, sellepärast, et on soe ja ei ole mingi ilgelt suuri miinuseid, siis kanad saavad loomulikult õue, sest juba tead, linnud laulavad kevade laulu. Ma tean, et on veebruaris läheb külmaks, aga nii kui nii, aga loodame, et jääb soojaks, mul nimedib sae. Nii et kannad saad õue. Need pesakassid, mis me kunagi paigaldasime, need töötavad väga hästi tegelikult. Ma ei tea, kas te kisas siin kuulete mind ka, aga ühesõnaga kaasa, iga päev korra munesid. Siin kolm muna. Oda siis läheb, mis te näete ka. No nii, ega ma ei tea, kas te kuulsite meid seal kanamaas sees, aga ühesõnaga need pesakasside update'i tegin siis nii niimoodi, et tegelikult on muned sinna päris hästi. Ma olen rahul, munad veerevad ette, vinks-vonks, selles mõttes töötavad, et nuri seda küll ei oska. Eriti selle raha, see on maksid alla 20 euro tegelikult, nii et vinge, väga vinge. Nii, põrand on küll pesemisest hall, mis oli arvata, aga sellest ei ole midagi. Nüüd ma vuugin ära, nii palju vuuki, kui meil siin on. Ja siis oleme selle osaga nagu tehtud. Et, oi, jaa. Vuuk tuleb kokku segada midagi, jaa. Nii, segasin vuugisegu kokku. Ja nüüd vuugin ära, see on pruuni värvi vuugisegu. Ja minu vahend, millega ma hakkan siis vulkima, on minu juhiload. Ja need ei ole muidugi kehtivad. Need aegusid mingi hetk ära. Ja siis politsei on olnud arvas, et peavad mind kinni pidama muidugi. Aga need on lubadega muidugi ammu korras. Ja need, mis on aegunud, need saavad teha muud tööd. Teevad vuuke näiteks. Tüütu on lasta millegi raisku ja mulle väga meeldib ära kasvata kõike, mis mul on. Seega juhiload ei ole erinevad sellest lähenemisest. Seega nad saavad vuukida siis. Sest tegelikult muud nad ei olegi enda elus teinud.
lihtsalt olnud rahakoti vahel ja üldplaanis natukene plastiku raiskamine. Olnud 10 aastat lihtsalt seisnud. Nüüd lõpuks saab endale mingi ülesande. Kui nii võtta, siis nad on tegelikult täiesti mõtetud meil kaasas. Et rumale, et meid üldse peab printima. Nii, võtsin siis eile kätte ja alustasin need tünnidega. Oli küll natuke nõhtune juba, aga mõtlesin, et teen ära nii palju kui saan, sest minu jaoks põnev projekt jälle. Esimene asi, mis ma teen nende tünnidega muidugi on see, et ma siis eemaldasin need kinnitused, mis seal on, mis hoivad pealt teda justkui koos ja et see plastik osalt välja ei tuleks. Need kruvisin lahti. Neid on igal tünnil 2 tükki ja nende tegelikult see lahti kruvimine ei ole teadmast töö. Akutell ja naks-naks nad ära tulevadki. Nii, võtsin need ära. Nagu te näete, üks tünn on natuke ühte värvi, teil teist värvi. Sellest on mul natukene kahju, aga ma proovin teha niimoodi, et see ei häiriks mind. Aga nii on. Järgmiseks asjaks ma siis lõikan mõlemad tünnid pealt lahti. Ja sellel on ka muidugi oma värk, miks ma seda teen. Kõige lihtsam, mina ei ole väga suur mõõtudega mässa ja võtsin 100 laua tüki ja panin laks-laks selle sinna ääre peale, relakaga 100 laua järgi joon peale ja hakkasin siis saagima. See 100 jätab talle täiesti täpselt üks para jääne, nagu mul vaja on, vähemalt esialgu tundub. Et hiljem saab seda muidugi muuta, kui on vaja, et ära saab alati võtta, juurde tagasi panna ei saa. Saab, aga väga tüütu. Seega 100 laua järgi saagisin siis augud sisse ja saingi relakaga lihtsalt. Et praegu selles mõttes ei ole väga vahet, mis ketas seal otsas on, et seda plastikut saagida. Et kas on seal metalliõik ketas, praegu siis kui mul on teemant ketas, millega ma lõikasin plaate. Nüüd laelast tegigi nagu riivib sealt plastikust päris kärgelt läbi. Plastiku jama lendab, nii et kindlasti mingid prillid ette. Kaitseprille mul ei olnud, ei leidnud õigemini. Seega mina võin päikese prillid ja päikseprillidega sain tehtud küll, sest valgust oli piisavalt. Ühesõnaga saagisin siis mõlemad tünnid pealt lahti ja kohe selgub ka miks. Aga praegu ma siis tegelikult glasuurin ära, tulin glasuurima kraanikaussi. Kraanikauss on ahjust väljas, ühes tekis. Päris raske, sõikene mõnus, paks, nagu ma tahtsin, et paksus savist ikkagi, et oleks ikka tummine, et saab kohe ära lõhkuda. Aga mul on tellitud sellest paar tassi, mis peavad tulema kindlalt värvitooni. Siis ma mõtlesin, et ma glasuurin need ära ja panen need kahju, et ahjuruumi mitte raisata. Seega glasuurisin ära siis 2 tassi, kõigepealt puhastasin nagu ikka, tolm maha ja siis juba valasin glasuuri sisse ja valasin ka väljast ilust ära. Nii et need 2 tassi lähevad ka ahju. Tulevad kindlasti ilusad, selles mõttes ma olen muretsema, neid varem ka teinud, et teil ja teab, mis ta saab. Aga nüüd tünnid juurde lähme tagasi. Nii, meil on nüüd 2 tünni, mõlemad on pealt siis lahti lõigatud, eks ole. Üks on sellegene natuke läbivaistev, teine on sellegi piim ja on valge. Ideaalis ma tahaks, et see, mis on sellegene täitsa valge, mitte läbivaistev, jääks alla poole ja see läks ülesse poole. Aga siin on see, mis on läbivaistav, sellel on parem ühendus. Samas seda tünni ei jää väga palju näha. Ja sellel on nagu halvem ühendus minu jaoks, sellel, mis on see valgem. Teoreetiliselt ei ole seal vahet, sest tegelikult tünni jääb suhteliselt vähe näha, aga ma ei tea nüüd. Laelas mõlemad paistavad läbi. Äkki olekski ägedam, kui paneme selle piime ülesse poole, sest lihtsalt see teeks meie elu nii palju lihtsamaks, sest siit tuleb välja põhimõtteliselt saab panna 50. ühenduse ja see on nagu oleks idekas, ma arvan, et elu oleks hästi palju lihtsam, kui me paneks selle ülesse poole, mis on siin pool. Nii et tõenäoliselt läheb nii. See tähendab seda, et sellel keerame alt kruvidest lahti selle ja siis vaatame edasi, mis saab. Nii, järelikult me keerame selle lahti, et
paneme siis selle ülesse poole. Kuna ma tahan siit sellest läbi panna kumama lampe ka, siis elu on näidanud, et see võib paistab kõige palju läbi. Kui see paistab ka läbi, ehk siis me saame panna nüüd see hajutatud valguse rohkem. Nii, keerame seda lahti. Ja unistame siis edasi. See on jälle sükkune leiutis, kus ma ei ole 100% kindel, et seda toimib, aga loodame. Ja viimane palt. Nii. Nüüd on lahti. Mõte siis on jääb. See läheb tagurpidi sinna peale. On teist ja lahti. On küll. Aga tuleb tugat. Äge pere. Kus on väga head lamba vedamise puurid, kui vaadata niimoodi. Nii et kui kellelgi on üle kuskil mõni jupp, siis mul läheb kindlasti vaja seda. Teoreetselt nad peaksid olema täpselt ühe suurused. Mis tähendab seda, et nüüd tuleb puurida siit auk läbi ja polt. Aga see on nüüd nii kõrge, et kuidas me selle plastiku sinna sisse saame? Kas kellegi on mõni mõte? Ma tean, ma ei ole siin mõelnud rääkida, mis ma teen sellega. Ma võin räägi ka, sest ma vaatan, kas see õnnestub kõigepealt sellepärast, et ma olen suhteliselt pikk lõngus selle koha pealt, et mul on mure sellega, et ma olen äkki liiga pikk selle jaoks. No ehk ei ole. See oleks eriti nunnu. Märgi. Nüüd ma keeran ta nii pidi. Meil seda vaja. Mul on vaja ta nii pidi. Vaata. No nii, kes targemad mõtlesid juba välja, mida ma ehitan. Ma tean, et ta õnnes, et see ei sobi kõigile, aga ma olen nii crazy küll, et mulle sobib, ma arvan. Nii et ma arvan, sest on väge projekt. Nii et siin ta on, uks tuleb siis sinna. Uks tuleb siis sinna, lõika need ukse ka sisse. Ja vaatame siis edasi, kas saab veel valge silmida või mitte. Nii, katse üks. Jaa, ma maun sisse siia. Sellemõttes tegelikult see ülesse võiks nüüd panna selle ühe lati tagasi. Siis krui kindlasti kõrgemaks selle kupli. Aga jaa, ma arvan, et see õnnestub. Ma olen mõelnud nii pidi siis. Ühesõnaga, kes nüüd on hakkanud aru saama, siis see on DIY duši kabiin tuleb sellest. Noh, kas kabiin on just õige sõna? Noh, ikka kabiin. Aga üldplaanis, jumalast lae, mulle meeldib. Üks tõb vahvus, teised ütlevad, mulle meeldib. Nii, lähme astumis sisse. Ma näitan teile nüüd pointi ära. Nii, ma olen nüüd sees. Ehk siis see oli natukene teist värvi. Ehk siis see on valge, teine natuke läbi paistav. Aga siin noh, sees tegelikult ei ole vahet, et ära vool olemas. Selles mõttes ma ei muretse. Siit me peame natukene, kuna see on metallist põhjakalt, siis ma saan seda natukene vorpida niimoodi,
ta voolab alati ära. Puhas lust. Siia tuleb nii nimelt plast laudadest põrand peale tegelikult. Kui otset ei oleks vaja, aga tuleb. Ma vähem mõtlesin, et ma teen, see on ägedal. Teine asi, mis ma teadsin, et tuleb meil ette, on siis see koht, mis on siin. Ja selle point on siis see, et see on see äravoolu koht tünni pealt. Oh, see läheb siis kokku. Siit poolt me lõikasin ära tegelikult, see paistab siia ta puks, eks ole. Aga siit on üks võimalus, et ma painutan kuuma püstoliga, siis kuuma puhuriga, eks ole. Teen selle soojaks ja painutan ta siia ülesse, lasen kokku ära. Natuke peaks seda ka alla painutama, et saaks siia peale. Tuleb siis ümber ringi, samamoodi kümnene. Kümnene mitte tavanlaud, vaid need plastlauad, mis müüaks. Kas teadab, terassilaud, mis on plastikus tehtud. Ehk siis siia peale ümber ringi tuleb siis laud, eks ole. Ehk siis ja väike äär, niimoodi see ääri, see ei jää näha. See lõike äär siit, ma puhastan ta muidugi ära. Ja muidugi siia tuleb teha siis ukseraam. Samamoodi ma teen selle ukseraami teen nendest samadest plastlaudadest tõenäoliselt. See võik olla päris puidust, kui ära imutada ilusti. Ja siis tuleb siia uks. Ja ukse tõenäoliselt teeme niimoodi, et pool osa tuleb puidust ja ülemine osa tuleb mingi osa klaasi ka. Nii et tusiga mind tuleb sellest, kes siis nüüd on taibanud ja kellele ma nüüd rääkisin. Et minu arvast see tuleb äge. Üks on vaha, mis teised ütlevad, ma arvan, et sellest tuleb juba lasta äge asi. Mega lihtne, veekindel, äravool on olemas. Pole kunagi muretud, et midagi läheb pekki suuresti. Tust tuleb siis siia poole. Seina külge, tustub seina külge. Nagu ikka teed, et tust läheb, noh, töötab nagu ikka tust. Ja siis äravool tuleb sealt. Ja sellest ma juba rääkisin, et panime alla poole selle. Selle pärast, et teisel on suurem äravool. Väiksel oli paremini tehtud, et ta voolaks ilusti tühjaks. Ja siia läheb täpselt 50 toru otsa. Ja sealt paneme siis otse sinna meie põrandasse. Ja ongi olemas. Nii et... Sellega on meil tööd kõvasti, ma ei ütle, et see on valmis. Aga nüüd hakkab üldmulle tulema, et mul oli kõige suurem mure see, kas ma mahun sinna sisse pikkuselt ja mul on praegu jalatsed jalas ja mul on vabalt seal ruumi. Nii et lahe. Nii, nüüd ma tõin poldid. Ja tegelikult ma puurisin juba augud läbi. 50 volt, viiekümnene volt läheb ilusti läbi siit. Ma ei keera, et jääb mis tugevasti kokku praegu. Sellepärast, et ta tuleb täiesti laiali võtta, sest mõju tõima uustes sisse. Sellepärast ta tulebki oovi peal enne valmis ehitada, sest siis ma saan ta juppidena viia tuppa. Sest kui ta oleks lihtsalt kuubik, siis ta ei mahuks. Aga kuna tal on üks külg ära lõigatud ja peamine osa ka, siis ta läheb niimoodi, et teoreetiliselt ilusti ja täpselt uste vahelt sisse. Ja selle kabiini pärast muidugi oli ka see point, et miks ma ei hakanud ehitama seda vaheseina sinna vahepeal. Nii, ja neljas nurgas on siis poldiaugud. Et siis ma saan ta... raami tuugad paika, et poldid läbi ja ongi ühes tükis, eks ole. Nii, õues hakkab juba kiskuma pimedaks, aga üldplaanis on siis nurkades augud puuritud, poldid sees neljast nurgast kinni tegelikult ja kohe näitan ja ta on väga stabiilselt ühes tükis tuuga, isegi kui pole mutreid kinni keeratud. Mulle meeldib. Ma saan aru, et seda tegelikult kõik puhtaks pesta. Tegelikult me värvime isegi selle raami ära. Kõik metallosad me värvime ära ja siis ülend tuleb puhtaks pesta. Siis tuleb ilus ukseraam, ilus uks ja muud asjad ka. Me ühesõnnega nende tünnidega. Me jõudsime seile nii kaugele, et põhimudel on koos. Ukse auk on sees, piisavalt suur. Õnneks on nendel tünnidel piisavalt kõrgus, et mina mahun ka sinna pikkuselt ilusti ära. Ja nii kaugel jõudsingi. Ja tegelikult üldpildi sain nagu kätte, mis edasi tegema peaks. Nendega me jõuame tegelda küll ja veel. Aga praegu ma siis segan glasuuri. Ja glasuuri siis kraanikausi jaoks.
ja kraanikauss tuleb siis, nagu ma rääkisin, nende kausside sarnane, mis ma tegin, et seest roheka tooniga, et see tuleb ilus, see tuleb väga ilus. Ma loodan, et ei lähe nii väikseks, et ma ise rahule ei jääks sellega. Tegelikult tal on praegu piisavalt suurust nagu vannitava valamu jaoks, et tegelikult ei ole nii suurt muret, et ta ei tohiks nii väikseks ka minna. Savi kohas tunduvad mingid asjad nagu tunduvad, et on nii väike või midagi. Siis ma tegin mõõtsin ära, et üpris suure vannitava valamu ehitus poes ja need on ka väiksemad. Siis nagu siin tundub, et ta just kui on väike, kui lähed pood ja vaatad, et päris valamu, mis on siis sest on ikkagi päris suur valama. Esimene kiht läheb siis rohekas toon alla. See on selline swammi töö jälle. Seda ei kulu meil palju. Aga paneme, teeme ära. Et see on selline julge ja rahulik töö selles mõttes, et ma tahan muidugi seda liikumist jätta siia. Ehk siis ma tulen samas ringis käin, nagu lähevad need jutid ja samamoodi nagu läks oli Savi treibingi peal. Ehk siis, et ei hakka nagu vastu ringi tegema, sest see tegelikult paistab välja ilem. Et see liikumine on selline vastas suunas. Seega me tahame, et liikumine jääb õiges ühes suunas. Siis me läheme ka õiget pidi niimoodi, et seda tuleb jälgida tegelikult. Et kõiksugused pisi asjad ilem paistavad välja. Ja seda me ei taha, et ta oleks valepidi. Ma ei tea jälle, ma räägin ka ainult enda seisukohast kogu aeg, et ärge siis seda mõelge, et kellegil teisel on kuidagi teistmoodi, et siis on nagu halvem. Ma räägin siis selle seisukohast, et kuidas minule meeldib ja kuidas mulle meeldib lõpetada ja viimistada oma töid. Ja siis mulle meeldib see, et liikumine on kogu aeg ühesuunaline. Et siis on nagu see kuidagi õige, minu jaoks õige. Võt! Rohekas toon ja seest ongi, aga ma mõtlen, et äkki me teeme taga väljas selle samaga üle, sest esiteks siit ei jää näha mitte midagi väga, kui sa siin oled, siis ta võiks olla sama tooniga või teeme nii nagu kausid olid, et nad olid sinakad väljas tegelikult. See on hea küsimus, see on väga hea küsimus. Ei peame ikka tegema nii nagu olid kausid, sest see oli kindla peale minek, see oli väga kindla peale minek. Paneme nüüd, teeme selle augu ka. Sest üks tuba, kust midagi näha jääb, et see on ka tähtis. Käime need kohad üle, mis said tilgaga pihta, sest muidu need jäävad ka näha. Vot, siis on rohekas toon on sees. Kuna ahjus on meil ruumi, siis ma klasuurin ära ka kaks lampi. Ja need on päris ägedad lampid tegelikult. Üks on mõeldud suure ilu pirni jaoks, et see pirn ise annab efekti ja teine on selline, kus siis keeratakse pirn sisse ja siis need täppidest kumab valgus läbi niimoodi, et keraamilised lambid, ma arvan, et olid väga ägedad, et parem nüüd kahju, sest ruumi on. Ma praegu segan siis selle sinise tooni, mis tekitab selle hallika meile siia väljapoole kraanikausile. Järgne etapp on siis kraanikausiga see, et keerame ta teist pidi. Ja teeme siis siit poolt täpselt samamoodi swammiga, aga ühema kihi tunduvalt kui sisse läks ja teise tooniga. Seda läheb suhteliselt väike kiht siia. See on ainult tooni andmiseks. Seda me ei glasuuri läikivas ka seda poolt. Läikiglasuur läheb ainult sisse poole. Ja siia jätame samamoodi lihtsalt natuke joonet peale. Et oleks sellest liikumist. Kuigi see pool ei jää näha. Seda jääb nii vähe minimaalselt näha, et selles mõttes ei ole väga omal, et omal oleks süda rahul, et siin on glasuur olemas, siis ma teen seda. See on selline tooni andmine ja lihtsalt ilu taga ajame suuresti. Nüüd puhastame ülepõhja ilust ära ja siis pühime laua ära ja siis hakkame panema läikelt glasuuri sisse poole. Nii, ja sisse läheb siis nüüd kraanikausile läbipaistuv glasuuri kiht. Samamoodi nagu panime keraamilistel plaatidele. Aga keraamiliste plaatide ma panin kohe sinise tooniga selle, aga nüüd läheb nagu selle rohelise tooni peale, läheb lihtsalt täiesti läbi paistav. Efekte on natuke teine, aga mõtlen, et seda ma tean, mis sealt tuleb, et selle peale ma täiesti kindel juba. Tõenäoliselt samamoodi suure pintsliga,
aga ma arvan, et me ei hakka seda käsitsi pintsedama, vaid me paneme kraanikausid reibingi peale ja paneme ta ringi käima. Ja kui ta käib ringi, siis paneme pintsle vastu lihtsalt ja ka suurib ühtlaselt ja mõnuselt. Et ma arvan, et me enda elu on lihtsam nii. Ja siis muidugi paneme läbipaistu aga nende lampide peale, mingis mahus vähemalt. Selle lampi sisse kindlasti läikiv kiht, siis ta kiirgab paremini valgust peegeldab. Et seda on nagu vaja selle lampide kindlasti. Ja teisega ma veel mõtlen, mis me teeme. Üldplaanis ma arvan, et on hästi. Nüüd võtame ta siit ära ja viime ahju. Ja niimoodi ahju ta läkski, nüüd lähebki põletusse, paneme siia ühe koruse peale, nüüd lambid asjad, aga noh, ta näete põhimõtteliselt suuremat asja või suuremat kraanikaussi natukene mahuks võibolla natuke suurem teha, aga üldplaanis on ikkagi suht maks ka nagu, et väga palju suuremat ei kannatakski panna siia ahju. Nii, ma glasuurisin nüüd need lambid ka ilusti ära kõik, et ahjus on ruumi, aga kraanikauss on ikkagi nii kõrge ja need lambid on omakorda kõrge, et seega nad ei mahtunud pikkuselt, olid üle lihtsalt. Seega jäävad ootama järgmist põletust, tassid läksid küll ahju kõik kena ja nüüd panin ahju tööle, kraanikauss on sees ja juba kahe päeva pärast saab sinna sisse piiluda, et mis kraanikausis sai, ma loodan, et kõik läheb nii nagu me oleme mõelnud ja nii nagu me tahame ja ta tuleb ilus, ma olen suht enesekindel, aga kunagi ei tea, seega hoiame põjalt. Võt, nii kaugel olemegi, täna jälle sajab vihma vahepeal lund, sükkene tüütu värk, aga teie olge mõnusad, share'ige, like'i, jagage, näeme järgmine video ja muidugi tšau!